Nuechtzauber an de Muséeën. Et gëtt esou lues däischter dobaussen. D'Muséeë si schonn all zou an d'Leit längst doheem. Alles mécht sech prett fir d'Nuecht. Ma am Musée national d'histoire et d'art ass vun iergendzou eng kleng Stëmmchen ze héieren. Erëm eng Nuecht, wou ech ganz alleng sinn. Ech hunn esou d'Flemm. Dat ass esou langweileg. Ech mengen, ech klammen elo mol einfach hei eraus. An dee klenge Fon klotert aus der Rumm. Elo hänkt d'Bild eidel un der Mauer. De Fon mécht een Tierchen duerch de Musée. Et gëtt vill ze kucken am Musée. Iwwerall hänke Biller. Landschaften, Stëllliewen, Portraiten. Virun engem Tableau mat enger schéiner Fra an hirem Hond bleift e stoen. Hien hätt och gär een Hond gehat, dann hätt e Gesellschaft. Vläicht fënnt en een am Musée. Hie mécht sech op d'Sich an tatsächlech, an enger Vitrinn läit ee grousse Mupp aus Terrakotta. deen awer zimlech matgeholl ausgesäit. Ech kéint en verpléischteren, denkt sech de Fon a kuckt sech d'Schierbelen un, well Fonen hu magesch Kräfte. En hëlt seng Flütt an de Grapp a fänkt un ze spillen. Den Hond beweegt eng Patt, dann zwou, da streckt en sech a steet op. En ass bal sou grouss wéi de Fon. De Fon wëll sech een Numm fir en ausdenken, ma do ass den Hond schonn ab. Op der Passerell kuckt en eraus op d'Strooss a fänkt u mat billen. Pscht, du verréits eis nach, pëspert de Fon. Et ass gutt, mir ginn eraus, mee keen Toun méi elo. Dobausse leeft déi grouss Dogg mat grousse Sätz duerch d'Gaassen, de klenge Fon hannendrun. Op eemol bleift e stoen, ee Schiet kënnt op se duer. Séier verstoppe se sech hannert enger grousser Wand aus Glas a verschwannen dann am Casino Luxembourg Forum d'Art Contemporain. Si maachen een Tierchen duerch de Musée. Tëscht deene villen anere Konschtwierker fillen si sech sécher. Vum klenge Belvedere aus kucken se erof op d'Strooss. Et ass kee Mënsch méi ze gesinn. Si kënnen elo berouegt erëm eraus. Den Hond leeft riicht op de Park duer. Wat eng Freed, ënnert dem Stärenhimmel kënnen ze lafen an ze spillen! E bësse Fräiheet no all där Zäit, wou se am Musée agespaart waren. Kee Wonner, datt se keng Loscht hunn, erëm hannescht ze goen. Si beschléissen, sech och déi aner Muséeën unzekucken. Ma esou lues gëtt et hell, si mussen sech verstoppen, bis erëm Nuecht gëtt. Séier lafen déi zwee eriwwer an d'Villa Vauban. Wou wier hei eng gutt Stopp? Hei ass alles aus Glas! De Fon hëlt seng Flütt a spillt eng kleng Melodie. Kommt, kommt hei bei mech! héieren se op eemol eng Stëmm aus der Allégorie de Louis. D'Bild ass zwar eng Grimmel ze kleng, mee mat e bësse Magie passen déi zwee eran. De klenge Fon ass nawell beonrouegt. Wat wann et engem opfält, dat si net méi am MNHA sinn? An tatsächlech, de Wiechter mécht grad seng éischt Ronn. E kënnt bei d'Bild vum Fon a wëllt scho laanscht goen. Ma du kuckt en op, verwonnert, en traut sengen Ae bal net a rifft den Direkter. Dee kënnt direkt geschoss. D'Bild ass nach do, mee de klenge Fon ass verschwonnen. D'Police gëtt geruff, d'Press, d'Amis an d'Petits Amis des Musées. Kee kann sech et erklären. Wéi ass dat nëmme méiglech? Dat ass awer bosseg! Alles huet duerchernee geruff. D'Petits Amis des Musées loossen déi Erwuesse schwätzen a maache sech op d'Sich no Spueren, enger Pist. A wat entdecken se? Déi grouss Dock aus dem Mansfeldschlass ass och verschwonnen. Et gëtt ëmmer méi quokeleg. Iwwerdeems sinn de klenge Fon an den Hond nach ëmmer an der Villa Vauban. Wéi et Owend gëtt, hält se awer näischt méi. Si lafen duerch Parken, Stroossen, iwwert eng Bréck an esouguer déi nei Passerell, déi sech tëscht de Beem erduerch schlängelt, op eng riseg, wonnerschéi gliese Silhouette zou, de Mudam. Op hirem Wee duerch de Musée erbléckst de Fon eng Zeitung op enger Bänk. Mat hire Fotoen op der éischter Säit! Étrange disparition au MNHA steet do ze liesen. Grouss Verwonnerung am MNHA, ee berüümt Wierk aus der Sammlung verschwonnen. A wat nach méi kuriéis ass, op engem Bild feelt ee Personnage. Wéi wann en sech a Loft opgeléist hätt. Et muss een an all Richtung ermëttelen, a wann et nach esou gelonge schéngt. Liest hei den Interview mat de Petits Amis des Musées. Journalist, Kanner, kennt Dir d'Konschtwierk, dat verschwonnen ass? Et war ee Bouf an engem klenge Bild mat klengen Haren, seet deen een. Wéi ee Gewei, seet deen aneren, et war ee Fon. Journalist, Hutt Dir eng Idee, wou en ass a firwat e fortgelaf ass? Vläicht wollt en sech e bësse beweegen. E war ganz alleng, e wollt sécher ee Frënd hunn. Vläicht ass dofir och den Hond verschwonnen. Si si bestëmmt zesummen. Et wär schéi, wa se erëm do wieren. Et feelt eppes ouni si, mengt ee klengt Meedchen. Iwwerdeems am Mudam. Op eemol geeschtert ee Liichtstral duerch de Raum. Erféiert ginn déi zwee hannert sech, stolperen iwwer d'Maierche vum Sprangbuer a maache sech séier aus dem Stëbs. Et schéngt een hinnen nozekommen, dofir verstoppen se sech a lafen dann heemlech iwwer d'Faalbréck an de Musée 3 Eechelen. Et ass net ganz hal dobannen an op Zéiwespëtzen trëppelen se duerch de Musée. Se trauen sech och an déi ënnerierdesch Galerie, de Geheimgang, a kommen ee gutt Stéck méi wäit eraus, ouni iergendengem Wiechter ze begéinen. Fir méi séier weiderzekommen, hëlt den Hond de Fon op de Réck a geet mat grousse Schrëtt duerch den Dall. déi aner Säit erop an d'Alstad. Si komme bei de Lëtzebuerg City Museum. Och hei kucke se sech alles vun ënne bis uewen un. Op eemol fänkt den Hond un ze billen. En huet de Portrait vu sengem Meeschter entdeckt, dem Grof Mansfeld. Pscht, sief roueg, seet de Fon. Ma den Hond gëtt sech net. Mir kënnen awer net dohinner goen, d'Schlass gëtt et net méi, dat ass schonn esou laang hier. Et sief, komm mat, ech hunn eng Iddi. De Fon leeft bei d'Bild Marché aux arbres. Vläicht kënne mir mat deem Bild zréck an d'Vergaangenheet an äi Schlass erëmfannen, seet de Fon a si sprangen an d'Bild. Den Hond fënnt de Wee bis bei d'Schlass Mansfeld a seng Gäert direkt erëm an och d'Grott, déi hee soss huet misse bewaachen. Ma et ass awer net alles wéi fréier. Eng Rëtsch Statue si fort an d'Schlass schéngt net méi bewunnt ze sinn. Déi nächst Kéier siche mer da méi een aalt Bild, seet de Fon, da fanne mer däi Schlass an och däi Meeschter. A wa mer all Nuecht musse kommen, versprach! Ma elo ass et Zäit zréckzegoen, d'Petits Amis des Musées hunn eis laang genuch gesicht. An déi zwee maachen sech op de Wee hannescht an hire Musée. Deen ee klëmmt a seng Vitrinn, deen aneren a säi Bild. Zënterhier treffen si sech all Nuecht fir zesummen eppes z'ënnerhuelen. Ma am Dag sinn se ëmmer nees do, wéi all déi aner schéin an interessant Géigestänn an eise Muséeën. Also, op wat waart der nach? Kommt kucken!